Perdana Menteri Italia Giorgia Meloni menegaskan bahwa ia tak akan mendukung pengakuan negara Palestina sampai dua syarat terpenuhi. Pernyataannya itu menyusul aksi demonstrasi di Italia terkait solidaritas pro-Palestina Senin 22 September 2025. Demo ini berlangsung bersamaan dengan rencana Prancis dan sejumlah negara lain yang mengumumkan pengakuan negara Palestina di Majelis Umum PBB. Namun, pemerintah Italia di bawah kepemimpinan Giorgia Meloni belum mengambil langkah tersebut. Lantas, apa alasan Italia belum mau mengakui kedaulatan Palestina? Perdana Menteri Italia mengatakan ada dua syarat yang harus terpenuhi untuk mengakui negara Palestina. Untuk mengakui kedaulatan Palestina, Italia ingin semua sandera dibebaskan dan Hamas dikeluarkan dari pemerintahan Palestina di masa mendatang. Di sela-sela sidang umum PBB pada Selasa 23 September 2025, Meloni menyebut ia akan mengajukan mosi ke parlemen dengan dua syarat tersebut dan berharap memperoleh dukungan dari pihak oposisi. Guardi, io personalmente continuo a considerare che il riconoscimento della Palestina in assenza di uno Stato che abbia i requisiti della sovranità, non risolve il problema, non produce risultati tangibili, concreti per i palestinesi. Dopodiché si dice che però il riconoscimento della Palestina può essere un efficace strumento di pressione politica, e va bene, capisco, però dobbiamo anche capire su chi. Nel senso, io penso che la principale pressione politica vada fatta nei confronti di Hamas, perché è Hamas che ha iniziato questa guerra ed è Hamas che impedisce che la guerra finisca rifiutandosi di consegnare gli ostaggi. Quindi diciamo che seguo il ragionamento, però allora annuncio che la maggioranza presenterà in aula una mozione per dire il riconoscimento della Palestina deve essere subordinato a due condizioni: il rilascio degli ostaggi e ovviamente l'esclusione di Hamas da qualsiasi dinamica di governo all'interno della Palestina, perché dobbiamo capire quali sono le priorità. Io non sono contraria al riconoscimento della Palestina, però dobbiamo darci le priorità giuste. Penso che un'iniziativa del genere possa trovare anche, spero che possa trovare anche il consenso dell'opposizione. Non trova sicuramente il consenso di Hamas, non trova magari il consenso da parte degli estremisti islamisti, ma dovrebbe trovare consenso nelle persone di buon senso. Sebelumnya, ribuan demonstrasi turun ke jalan untuk menyerukan solidaritas dengan warga Palestina di Gaza. Aksi unjuk rasa ini berujung bentrok dengan polisi di Milan dan sejumlah kota lainnya. Menurut laporan media Italia, lebih dari 10 orang ditangkap di Milan, sementara 60 polisi terluka akibat bentrokan tersebut.